Ahaṃ vandāmi bhante. Issahā Aṅguttaranikāye Catukkanipāta pāliyaṃ Puññābhittantavagge āgataṃ Tuppavātasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Koliyesu viharati Pisanikaṃ nāma Koliyānaṃ nigamo. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsitvā pattacīvaramādāya yena suppavāsāya Koliyadhikkhuyā nivesanaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho suppavāsā Koliyadhikkhuyā bhagavantaṃ paṇidhena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santappesi sampavāresi. Atha kho suppavāsā Koliyadhikkhuyā bhagavantaṃ puttaveṃ oṇṇapattapāṇiṃ ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho suppavāsaṃ Koliyadhikkhuyā bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ suppavāse danti. Ariyasāvikā paṭiggāhakānaṃ paṭiggāhakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ datvā sukhassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassa bhāginī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ suppavāse danti. Ariyasāvikā paṭiggāhakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Susaṅkhataṃ bhojanaṃ yā dadāti, sukhaṃ paṇītaṃ rasā upetaṃ, sā dakkhiṇā ujūkatesu dinnā, saraṇūpapannesu mahaggatesu puññena puññaṃ sampaṇṇamānā mahapphalā lokavidūna vanditā etādisānaṃ yaññamanussarantā ye veyyā jātā vicaranti loke vineyyamissaramalaṃ samūlaṃ ananditassakamuppanti dānanti. Saddhammaṃ sādhu sādhu sādhu. Idāni pana Sudaṭṭhasuttantaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapatiyena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ gahapati dadamāno ariyasāvako paṭiggāhakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāgī hoti, Devattā vā manussatā vā, vaṇṇaṃ datvā sukhaṃ datvā balaṃ datvā balattha bhāgī hoti. Devattā vā manussatā vā, bhojanaṃ gahapati dadamāno ariyasāvako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo saññattānaṃ paradatthabhojanaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ cattāri dānāni anupavasati. Āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dato naro dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Aṭṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.